Miaglywais y fod yr hedydd wedi marw ar y mynydd. Pe gwyddwn i mae gwir y geiriau, a wna'n gyro wir ac arfe i gyrchu corff yr hedydd adre. Mi a glywais fod yr hebog eto'n fynych uwch y fawnog, a bod i galon a'i adenydd wrth fynd heibio i gorff yr hedydd, yn curon llwfr fel calon llofrydd. Mi a glywais fod corn chwiglan yn ei ddychryn i ffwrdd o'r siglan, ac na chai ferdian cyrhagddi wedi rhisio dan y drysu, ond aderyn y bwn i'w boeni. Mi a glywais gan y wenol fod y tylwydd teg yn morol, a march i'r hedydd bach o risial, ac am amdo o'r prenafal, piti fai dwy'n pob petal. Canser dod a byddi'n arfog, ac er codi braw ar yr hebog, ac er grisial ac er bloda, er yr holl dylwydd teg a'i donia, ni ddaw can yr hedydd adra.